Nanglitum langbom lake Anand Varta Local News. Kurvangthu. Bangpi Lambok arve ar-e tomon thipli sitame pave ponnang lapu tame alangli ahin pen labangso onseri aboha abangke ingpu pon-ikpo. Kardom. Havarkehat Santi Miling pathu aklam along ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje chengpon tanglo. Jutang henlo khei araje, lammet henlo khei achethe, kachingrum henlo khei ale. Bangso athepi enpon pen Havarkehat Santi Miling pathu aklam along ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje alir along pen ketalon ponji aphan pini Phre niphai 21 arni pen chengpon tanglo. Pini bangso Rong Aje chengponpe aphrang ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Havarkehat Tirikam ameiphu Longsing Tokbi lapen kongchunbang Golap Kro atum pen ater antin pen kevang mate unit tin pen kevang atum aphan kepado ponji aphan onseri aboha ingpu ponsi asan chom tin pen kevang atum pen chethan chimum pado ponsi sai angdeng pangcheng pon. Havarkehat along klem abangphu ilitum along pen penang an kami tang do. Alanglitum aphan manong pen chomrong ni chomrong so aduk athak ni aphan lapen panithom apharman ilitum ladak kepatelo tomon arve kerai lamphong apasai dak pasai phun bangso hirjumi ilitum kelongji aphan alangphan panong pen minute 1 apor ilitum alangphan move on lona. Tangte labangso alangphan kapanong aso chikimo abang ke ilitum tiripi pen ketoidun Karbi Jutang Asong dak Langchari panithom apharman ilitum along banghini abangphu ketoidun do. Akehai sar Amsing Ingti lapen non ilitum along dodun bom ibok akehai sar Suren Timung. Ilitum bangso minute 1 bangso kedai pika ponji ke alangli ibung sar bangsi. Lasi chihek pensi neli than ponpo. Nithom apharman la 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje pini kechengsi arni lo. Lasi kechengsi arni abangke sai angdeng abangke sonlo. Honseri aboha kangpu. Lasi non abangke honseri aboha abangke ingpu-etlo. Laso aphi non kaprek asai abang dampo, hala Rongam arlo ateng pen. Lasi isi abang neli kechoningri abang asonlo. Non unit atum an tame vang-et asonlo. Mate kevangsi ke-onglo. Alanglitum aphan neli isi choningri abang asonlo. Mane la ingthir jir pen donangpo. Mane cleanliness drive pu a-type sitame la unit tin atum abangke chiklem ret, ra, chepangthir ret, chepangthir ret, labangsi neli. Non abangke penang kachetongsi dolo, thar, kethom abangke nanglelo, nanglebom lang. Non alanglitum vangbomlo pusi birta lo, lasi mesen pensi chunpo pusi nelitum ta ning chethe, lapen ke penang an abang, abangsi klem abang, bangphu bangphu tame, a cooperation abangke thetang. Lasi mesen pensi chunpo pusi nelitum abangke ning chethe. Lapen tu havar kehap tang asong havar amei along lang chari abangphu akehai sar Nogen Terang sangkar kehai. Lapen a-unit tin pen, ante atom tin pen kevang Bengal Bengkar to, Unsipi Unsipu, Duridi Durijang, Kendak, Dunia Longpen Rapet, Bangko, Bangke itu. Lasi aphrangsi neli pachini pon ikpo. Central Committee pen lang kali paningthong apharman havar Karbi Jutang Asong Rong Aje along lang kali abangphu akehai ta Suren Timung, alangli ano Suren Timung.